Li yaal re anaqwan. Li xtzolb'al ut li xnawb'al xsa' li Santil Hu nokoxk'e chi xtawb'al ru li xrahom li Yos chirix li xtenamit ut chanru li xyaalalil re xloq'oninkil. Sa' xtzolb'al li Santil Hu ut xtz'ilb'al xsa', naqak'e reetal naq a'an jun li hu li naxch'olob' rib' xjunes. Teenaw li yaal ut li yaal taa'ach'ab'anq eere. Teenaw li yaal ut li yaal taa'ach'ab'anq eere. Teenaw li yaal ut li yaal taa'ach'ab'anq eere. Sa' laak'ulb'al sa' li qak'anjel a'in, li yaal re anaqwan. Maak'ehom aawib' li patz'ok awe'. Ani a'an li Dios? Rik'in li qanawom, rik'in li qana'leb', rik'in li qak'a'uxl, ratawinkil xch'olob'ankil li Dios ch'a'aj. Chanchan xch'utub'ankil chixjunil xha'il li palaw ut ratawinkil xch'ikb'al sa' junaq li ch'ina sek'. Jo'ka'an xchamalil chixjunil li na'leb' li xaqab'anb'il chirix li Dios. Li qulul ink'a' naru naxchap chixjunil. Ab'anan, wan wiib' na'leb' li naru nokoxtenq'ani chixnawb'al, chixtawb'al ani a'an li Dios. Xb'een, xwan li xyob'tesihom. Ma aak'ehom reetal chanru naq nak'iik junaq li uutz'u'uj? Ma aak'ehom reetal chanru naq narupupik junaq laj xik'anel xul? Ma aak'ehom reetal chanru naq nak'iik junaq li che', junaq li chaj? Ma aak'ehom reetal chanru naq li nima' ink'a' nasuq'i chaq wi' chik sa' li xna'aj, junelik naxk'am li xb'e? Ma aana'leb'ahom chanru naq li qakik'el nab'eek sa' li qich'mul, nataqe', nakub'e? K'aru nab'aanunk re chixjunil a'in? Li winq naraj raj xch'olob'ankil li Dios rik'in li xnawom rik'in li raatin. Ab'anan, yalyo xq'e chi ratawinkil xch'olob'ankil chanru naq nak'anjelak chixjunil li xyob'tesihom li Dios. Aran naqataw ajwi' xsumenkil ani a'an li Dios. Ab'anan, li Santil Hu naxxaqab' li xch'ool, li xwanjik ut ani a'an li Dios. Jo'kan naq chiru li jun k'amok a'in yooqo chi na'leb'ak chi xsumenkil li patz'ok a'in, ani a'an li Dios? Nink'e laa b'oqb'al naq wi wank laa Santil Hu, naru nakasik' ut nikinaawochb'eeni sa' li hu Salmos capítulo 14 ut versículo 1 naxye qe chi jo'we'. Eb' li jip neke'xk'oxla naq maak'a' li Dios. Sachenaqeb', osojenaqeb' sa'eb' li xyib' aj na'leb'. Maajun reheb' nab'aanunk li us. Jun ch'a'ajkilal wan xk'a'uxlankil naq maak'a' Dios. Ratawinkil xk'eeb'al qib' sa' xna'aj li Dios ch'a'aj, xb'aan naq a'an xchapb'al choq' qe ut xk'eeb'al rub'el qawankilal li maawa' qe. Xb'aan naq jo' naq naxye sa' li hu Génesis capítulo 1 ut versículo 1, naxye qe chi jo'ka'in, sa' li xtiklajik chaq, li Dios kixyob'tesi li choxach'och'. Xaqab'anb'il arin, li Dios kixyob'tesi li choxach'och'. Yooko chi aatinak chirix jun Dios aj yob'tesinel. Aran natikla chaq chixjunil jo' naq naxxaqab' li Santil Hu. Anaqwan, nawataw xkotzb'al aawik'in re naq tqasume chanru li Dios. Nawataw xkotzb'al aawe kaahib' li eetalil chirix xch'olob'ankil a'in, chanru li Dios. Nink'e wi' chik laab'oqb'al naq tqasik' sa' li qaSantil Hu jun li esil li kixtz'iib'a jun li apóstol, li apóstol Pablo re li qawa' Timoteo. Naxye qe sa' li xb'een hu re laj Timoteo, capítulo 6 ut versículo 16. Jo'ka'in naxye li qawa' Pablo. Li jun chirib'il li ink'a' nakamk, li wank sa' jun saqenk li ma'ani nawulak aran. Maajun junaq winq x'ilok ru, chi moko taaril ru. Rehaq taxaq li loq'onink ut li nimajwal wankilal chi junelik, jo'kan taxaq. Primera Timoteo, capítulo 6, versículo 16. Li b'een eetalil li nawataw xkotzb'al aawe chan ru li Dios, a'an naq a'an jun Dios li wank chi junelik, chan naq naxye li qawa' Pablo arin, li ink'a' nakamk. Sa' kaxlan aatin nayelimank tiene inmortalidad, chan, li ink'a' nakamk. Li Dios laj Yob'tesinel li xqayaab'asi sa' li hu Génesis naxxaqab' naq a'an jun Dios ink'a' nakamk, chan qe li apóstol Pablo. Xkab' eetalil li nawataw xkotzb'al aawe. Sik' sa' laa Santil Hu. Lix hu li Qawa' Juan, lix Evangelio li Qawa' Juan, sa' li capítulo 4 ut versículo 24, arin naxxaqab' jun chik eetalil re xsumenkil chan ru li Dios. Jo'kan naq naxye qe chi jo'ka'in. Li Dios a'an musiq'ej, ut eb' li neke'loq'onink tento te'loq'oninq rik'in musiq'ej ut rik'in li yaal. Xkab' reetalil chan ru li Dios. Arin yoo chi xyeeb'al li Dios a'an musiq'ej. Arin sa' xb'een li ruuchich'och' qik'in a'an musiq'ej. Chi ub'ej yooqo chi xk'eeb'al reetal naq wan oxib' choxahil wankilal. Ab'anan, qik'in sa' xb'een li ruuchich'och', li Yos a'an musiq'ej, ut chixjunileb' li neke'loq'onink tento tento te'loq'oninq rik'in musiq'ej ut rik'in li yaal. Nawataw ajwi' xjultikankil naq sa' li hu Génesis capítulo 1 ut versículo 27 naxxaqab' qe naq sa' li yob'tesink Ke'xyob'tesi li winq ut li ixq, jo' naq naq ke'xyob'tesi li poyanam, jo' xjalam u. Jo' xjalam u li Yos naq kixyob'tesi, teelom ut ixq naq kixyob'tesi. Arin naxaqab'amank naq wank oxib' li choxahil wankilal sa' li hoonalil li yob'tesink. Wank li Yos Yuwa'b'ej, li Yos K'ajolb'ej ut li Yos Musiq'ej. Ab'anan jo' xaqab' chiqu li Qawa' Jwan, arin qik'in anaqwan sa' li qakutankileb', ka'ajwi' li Dios Musiq'ej wank qik'in li najunajink qe. Nawataw xik sa' li rox eetalil, chan ru li Dios. Jo' naq naxye qe li hu Isaías, capítulo 57 ut versículo 15, naxk'e chik qe jun li esil re xjayalinkil chan ru li Dios. Xb'aan naq wank sut naq te'xpatz' qe chan ru laa Dios. Ut a'in jun rox eetalil li ninsi choq' aawe re naq wanq xkawub' laa paab'aal. Naxye chi jo'ka'in sa' li versículo 15. Xb'aan naq jo'ka'in xyehom li Nimajwal Yos, li nim xwankil, li junek li junelik wanq chalen chaq q'e kutan, ut li q'axal sant li xk'ab'a'. Laa'in wankin sa' li na'ajej najt xteram ut jwal loq'. Ab'anan, wankin ajwi' rik'in li ra sa' xch'ool ut li tz'eqtaananb'il re xk'eeb'al xkawub' xch'ool li kub'enaq xwankil ut li namayok raam. Ab'anan li eetalil li nawataw li taqachap re li tzolok a'in naxye li Nimajwal Yos li nim xwankil li junelik wank chalen. A'in jun rox eetalil li ninwotz aawe. Jo' naq naxye, junelik wanq chalen. A'an li xtiklajik ut a'an chixjunil xk'ihalil li hoonal. Jo' naq naxye li hu Apocalipsis, laa'in li Alfa ut laa'in li Omega, chan. A'an li Dios, maak'a' xtiklajik ut maak'a' roso'jik. Chalen taawanq. Jo' naq naxxaqab' li hu Isaías 57:15. Ut nawataw xkotzb'al aawe jun chik li reetalil re xsumenkil chan ru li Dios. Sa' li hu Juan, sa' li xb'een xkarta li Qawa' Juan, capítulo 4 ut versículo 8, naxch'olob' jun chik li ch'ina'usil eetalil. A'in naxk'e jun li xnimal xsahil li qach'ool xnawb'al naq jo'ka'in li qaYos. Naxye, Ani ink'a' narahok, ink'a' xnawom ru li Yos, xb'aan naq li Yos a'an rahok. Ut a'in li ka reetalil li ninwotz aawe anaqwan, jun Yos rahok. Moko yo ta xyeeb'al li jun raqal a'in, li Yos narahok. Ink'a', moko a'an ta yo xch'olob'ankil li jun raqal a'in. Li yo chi xch'olob'ankil li jun raqal a'in a'an naq a'an rahok. A'an xxe'il chixjunil li xtiklajik chixjunil li rahok. Anaqwan, xnawb'al naq jo'ka'in li qaYos, nach'onqo rik'in chi k'ojk'ooq li qach'ool. Nawataw xkotzb'al aawe jun kab' na'leb' sa' li tzolok a'in. Chan ru naxk'utb'esi rib' li Yos cho'q reheb' li winq, cho'q reheb' li poyanam, cho'q qe chiqajunilo? Chanru naq naxk'utb'esi rib' chiqu? K'e reetal, naab'al naab'al li na'leb' kixsik' li Yos chanru naq tixk'utb'esi rib' chiru li winq, chiru li poyanam. Sa' xtiklajik chaq chixjunil, li xb'eeneb' winq li ke'yob'tesimank, li qawa' Adán ut li qana' Eva, naq wankeb' chaq sa' li awimq Edén, ninke'ruhan chi aatinak ut neke'ril xnaq' li ru li Yos. Wankeb' sa' jun sum aatinal rik'ineb'. Chalen naq ke'xq'et li xchaq'rab' li Yos ut ke'isiik sa' li awimq Edén, ke'xtz'eq li chaab'il hoonal a'in re rilb'al ru li Yos. Ut chirix chik a'in, li Yos naxsik' yalaq chanru xk'utb'al rib' chiru li poyanam. Jo' naq naxye li hu Salmos capítulo 19 ut versículo 1, naq li Yos naxk'utb'esi rib' sa' li xyob'tesihom ut naxye qe chi jo'ka'in, Li choxa naxye resil xloq'al li Qaawa'. Chixjunil li wank taqe'q naxpuktesi li xninqal ru xb'aanuhom. Ma xawab'i? Li choxa. Naq nankaka'ya li choxa k'aru nankak'a'uxla. Wank jun li esil li xokxo tz'iib'anb'il chiru li choxa. Ut k'aru li esil a'an? Yo chi xpuktesinkil li xloq'al li Qaawa'. Yooko chi aatinak chirix li xyob'tesihom li Yos. A'in jun hoonal b'arwi' nokoxraatina wi' li Yos, yo chi xk'utb'al rib' chiqu rik'in li xyob'tesihom. Chixjunil li wank taqe'q naxpuktesi li xninqal ru xb'aanuhom, xchaq'alil ru li xk'anjel. Naq nakawil li choq, naq nakawil chixjunil li k'a' re ru utz'u'ujinb'il wi' li choxa, ka'ajwi' li tatk'e chi xk'a'uxlankil naq wank jun wankilal, wank jun Yos, wank jun laj Yob'tesinel re chixjunil a'in. Ma nasaho'k sa' laach'ool chi xnawb'al naq wank jun li Yos li moko nokoxkanab' ta qajunes? Yaal, li qaxb'eeneb' li qayuwa' ke'xtz'eq li hoonal a'in re wank sa' tib'elej rik'in li laj Yob'tesinel. Ab'anan, li Yos toj naxsik' chanru naq taa'aatinaq qik'in. Xkab' na'leb', chanru naxk'utb'esi rib' li Yos chiru li winq? Chanru naxk'utb'esi rib' li Yos chiru li poyanam? Xkab', a'an li Santil Hu. Jo'kan naq nink'e laab'oqb'al naq chasik'aq aran sa' laaSantil Hu li x'Evangelio li Qawa' Jwan. A'in li aatineb' li kixch'olob' li Kristo Jesus reheb' li komon, ab'an cho'q qe ajwi' anaqwan. Li hu Juan capítulo 5 ut versículo 39 naxye qe chi jo'ka'in: Laa'ex ninkek'e eech'ool chi xtzolb'al chi us xsa' li Santil Hu. K'a' pe' ru li naqak'e li qach'ool chi xtzolb'al xsa' li Santil Hu chan li Kristo Jesus? Xb'aan naq neke'k'oxla xtawb'al li junelik yu'am chi sa'. K'aru naqataw chi sa' a'in? K'aru naqak'a'uxla xtawb'al chi sa' li hu wank qik'in anaqwan sa' li quq'? Li junelik yu'am, chan. Ut naxk'ojob' li Kristo Jesus li na'leb' ut naxye, A' li Santil Hu na'aatinak chiwix, chan. K'a' pe' ru naxb'aanu li Santil Hu? Na'aatinak chirix li Kristo Jesus, na'aatinak chirix li Yuwa'b'ej Dios, na'aatinak chirix li Santil Musiq'ej Dios, na'aatinak chirix li Dios. Wi nakawataw xnawb'al ru li Dios, wi nakawataw xnawb'al lix ch'ool, k'a'ru li ratawom sa' aab'een, k'a'ru li traj xk'eeb'al aawe, chan ru nakatra, k'a'ru kixb'aanu re aaraab'al, chixjunil a'in ch'olob'anb'il arin sa' li Santil Hu. Xb'aan naq xchaq'alil ru na'leb' xaqab'anb'il arin ut arin naxk'utb'esi rib' li Dios chiqu ajwi'. Nawataw xkotzb'al aawe jun rox na'leb' re xsumenkil li patz'ok xqak'e chaq sa' xtiklajik chan ru naq naxk'ut rib' li Dios cho'q re li poyanam. Ut li rox na'leb' li nawataw xkotzb'al aawe a'an naq maak'a' li k'a'uxlak chirix li na'leb' a'in. Li Dios naxk'utb'esi rib' sa' li xtib'el, sa' li xyu'am, sa' li xwanjik jun li poyanam li kol'el sa' xb'een a ruuchich'och' a'in jun kutan. Chirix ani yooko chi aatinak? A'an tz'aqal li kik'ulun chi xk'utb'esinkil ani a'an li Dios. Kichal tz'aqal chi xk'utb'esinkil chan tz'aqal ru li xch'ool li Dios ut jo'k'ihal li xrahom li Dios chirix li poyanam a'in. Li hu Juan, capítulo 14, versículo 6, naxsume qe li patz'ok a'in ut naxye chi jo'we'. Kixye li Jesus re, Laa'in li b'e, li yaal ut li yu'am. Maa'ani naxik rik'in li Yuwa'b'ej wi ink'a' ta sa' ink'ab'a'. At inraarokil, ani li b'e, ani li yaal, ani li yu'am? Li Kristo Jesus. Jo'ka'an naq, wi naqataw xnawb'al ru li Dios, Nink'e laab'oqb'al naq tz'il li esil tz'iib'anb'il chirix li Kristo Jesus ut chixjunil li hu a'in li wank sa' quq', li xyi chixjunil a'an li Kristo Jesus. Xokb'il jun li chaab'il na'leb' sa' chixjunil li Santil Hu chirix li Kristo Jesus. Ut a'an a'in li rox na'leb' li chanru naq naxk'utb'esi li xwankil li Dios chiqu, chanru naq naxk'utb'esi rib' li Dios chiqu. Ink'a' nasaho' sa' laach'ool chi xnawb'al naq jo'ka'an li Dios sa' qab'een? Nawataw ajwi' xyeeb'al aawe naq jun ajwi' li Dios. Ab'anan, naqak'e reetal naq oxib' chi choxahil wankilal sa' xjunil li Dios. Jo' naq naxye li hu Deuteronomio capítulo 6 versículo 4, chirix li chaab'il esilal a'in, naxxaqab' chi jo'we'. Ab'i Israel, li Qaawa', li qaYos, a'an jun chi Qaawa'. Jun ajwi'. Ab'anan, jo' naq naxxaqab' wi' chik li Santil Hu, jo' naq naxye li hu Marcos capítulo 12 ut versículo 29, kixjultika wi' chik li Kristo Jesús ajwi' li na'leb'eb' a'in ut naxye chi jo'ka'in. Kichaq'ok li Jesus ut kixye: Li xb'een a'an a'in: Ab'i Israel, li Qaawa' li qaYos a'an li jun chi Qaawa'. Li ak ch'olob'anb'il chaq sa' li hu Deuteronomio kixjultika wi' chik li Kristo Jesus arin. K'aru kixye? Li xb'een a'an a'in, chan naq kixye: Ab'i Israel, li Qaawa' li qaYos a'an li jun chi Qaawa'. Chirix chik li Yos maak'a' chik junaq Yos. Li winq naru naxyob'tesi li xyos. Li winq naru naxyiib' li xyos rik'in li ruq'. Li winq naru naxk'a'uxla junaq chik li xyos. Li winq naru naxwiq'ib' chik rib' chiru junaq chik li Yos. Ab'anan jun ajwi' li qaYos, jun ajwi' li Qaawa'. Jo' naq naxye li hu Santiago capítulo 2 versículo 19, us nankab'aanu chan li qawa' Santiago naq nankapaab' naq jun ajwi' li Dios. Ab'anan, wanqat sa' aj, wanqat sa' weent naq naxye li qawa' Santiago xb'aan naq jo'ka'in nak'ulmank. Laa'at nankapaab' naq li Dios jun ajwi', us naq nankapaab' chan. Eb' laj tza chan naq naxye, neke'xpaab' ajwi', A'an neke'xsiksiki rib' xb'aan. Li esil at inraarookil naq moko yal xpaab'ankil ta naq jun li Dios. Moko yal xnawb'al ta naq naxk'utb'esi rib' chiqu sa' lix yo'ob'tesihom, sa' li Santil Hu, sa' xtib'el li Kristo Jesus. Li Qawa' Santiago naxk'e jun li qab'oqb'al arin. Naxye qe, Tento naq taqapaab'. Ink'a' ka'ajwi' xnawb'al, xb'aanunkil b'an li nankoxtaqla wi'. Jo'kan naq nink'e laa b'oqb'al naq choo'awochb'eeniq sa' jun chik li qatzolok sa' li k'anjel a'in li yaal re anaqwan, re naq tqatz'il chik rix xkomon li esilal a'in li tz'iib'anb'il sa' li Santil Hu. Ab'anan, re naq tooraqe'q, k'aru xqatzol chirix li loq'laj esilal a'in? K'aru xkana sa' laach'ool? Xnawb'al naq jun kutan, naq koxyob'tesi li Yos, kixkanab' ajwi' li xch'ool cho'q qe. Jo' naq koxyob'tesi koxyiib' jo' xjalam u li Yos. Li Yos kirataw raj naq laa'at ut laa'in wanq raj li qajunelik yu'am. Jo' naq wank li xjunelik yu'am a'an. Ab'anan, kiwulak jun kutan naq kiq'etok aatin eb' li qaxe', li qatoon, li qu Adán ut li qana' Eva. Sa' li hoonal a'an kisach ajwi' li junelik yu'am cho'q qe. Ab'anan narataw wi' chik xk'eeb'al li junelik yu'am cho'q aawe. Chi xnawb'al naq wank jun li Yos li naxk'utb'esi rib' chiqu li moko koxkanab' ta qajunes, li junelik nokoxtenq'ani rajlal kutan. Sa' laawanjik, naq nakatxik sa' laak'anjel, naq nakatxik sa' li tzoleb'aal, naq wankat sa' laamuheb'aal, naq wankat sa' laab'e, maaweek'a aawib' naq aajunes. Li Dios aj Yob'tesinel, li Dios rahok, li Dios aj Kolonel junelik nankatrochb'eeni. Ut a'an li esil li yooko chixwotzb'al aawe anaqwan sa' li k'anjel a'in li yaal re anaqwan. Ma nakawataw b'eek chixk'atq li jun chi Dios a'in? Ma nakawataw xk'eeb'al aawib' rub'el xwankil li Dios rahok a'in? Matxuwak chi xik rik'in. Nach'on aatinan rik'in xb'aan naq a'an narataw naq laa'at taate laawaanm chiru ut muheb'anq aawik'in xnawb'al naq a'an laj Yob'tesinel aawe ut laj Kolonel aawe. Li Dios yosob'tesinq aawe. Xulub' unk'amokaq laa wilob'aal ut taqaraq li k'anjel a'in rik'in jun tijok. Tijonqo. At qaDios, naqab'antioxi aawe naq laa'at li qaDios, laa'at laj Yob'tesinel sa' qab'een. B'ar nakootawman chiru li junk'amok a'in, naqataw roxloq'inkil junelik li usilal li nakab'aanu qe. Choo'atenq'aniiq chi xtz'ilb'al rix laaSantil Hu ut chi xnawb'al chik aawu chi us jo' naq wank laawesil arin. B'anyox aawe naq nankuhara ut b'anyox aawe naq nankuhaakol. Osob'tesiheb' li junjunq li qakomon li xoorochb'eeni sa' li qak'anjel a'in. Sa' xk'ab'a' laawalal li Jesus nakootijok jo'ka'an taxaq. Amén. Xwotzok aawik'in laawamiiw aj Herbert Tení. Chawab'i xka'sutil li tzolok a'in rajlal sábado sa' waqib' hoonal re li ewu. Sa' li puktesib'aal aatin Unión Radio 94.7 FM ut nink'e laab'oqb'al naq chawulaniiq li qeetalil sa' li Facebook twaataw jo' Adventistas Q'eqchi'. Jun sahil ch'oolejil cho'q aawe. Li yaal re anaqwan. Aran kichalk xjosq'il li nimla xul sa' xb'een li ixq ut koho chi xyalb'al xmetz'ew rik'ineb' li ralal xk'ajol li ixq li jo'k'ihal chi ke'kanaak. A'aneb' li neke'paab'ank re li xchaq'rab' li Yos ut neke'xk'uula sa' xch'ool li xch'olob'ahom li Jesus. Apocalipsis 12:17. Apocalipsis 12:17.